electrochemistry. Some basic concept. Conductor, the substance which allows to pass electricity is called conductor. Type of conductor: metallic conductor and electrolytic conductor. In metallic conductor, the flow of electricity takes place due to the flow of the electrons. It is important. Example: copper and aluminum. In electrolytic conductor, the flow of electricity takes place due to flow of the ions. इलेक्ट्रोलिटिक कंडक्टर में आयंस के चलते इलेक्ट्रिसिटी डेवलप होती है और मेटालिक कंडक्टर में इलेक्ट्रॉन्स के चलते इलेक्ट्रिसिटी डेवलप होती है। इसका एग्जाम्पल हो गया मेटालिक कंडक्टर का कॉपर एंड अल्युमिनियम, और इलेक्ट्रोलिटिक कंडक्टर का हो गया NaCl सोल्यूशन एंड सोडियम हाइड्रोक्साइड सोल्यूशन। मेटालिक कंडक्टर depends upon the following factors: nature and structure of the metal, and second, temperature. And electrolytic conductor depends upon also the following factors: nature of the electrolyte, either it is weak or the strong, and second one is temperature. अब चलिए यहाँ पे metallic conductor. Metallic conductivity decreases when temperature increases and vice versa. मतलब हुआ कि टेम्परेचर के बढ़ने से मेटालिक कंडक्टिविटी घट जाती है, जबकि इलेक्ट्रोलिटिक कंडक्टिविटी इंक्रीजेस विथ इंक्रीज इन टेम्परेचर। ये बहुत इम्पोर्टेंट है कि व्हाट इज़ द effect of temperature on the metallic conductor and electrolytic conductor. Next point, resistance. It is the property of a substance by which it obstructs the flow of the current. It is denoted by capital R. R is directly proportional to L by A, where L is equal to length and A is equal to area of the cross section of the wire, and L is equal to length of the wire. R is equal to rho into L by A, where rho is a constant called resistivity or a specific resistance. When L is equal to 1 centimeter, A is equal to 1 centimeter square, then R is equal to rho. SI unit of rho is equal to ohm meter, CGS unit of rho is equal to ohms सेंटीमीटर। आज का टॉपिक इतना हो गया। होमवर्क में राइट ओम्स लॉ और सेकंड डिफाइन रेसिस्टिविटी।